Dan wi o taki a toli fu BVL. Dus mi no sabi fu na lobi Iron Lady lobi feti so. Bika fa no feti yu lobi feti. Dan yu no kan wakti enke fa yu o taki en. Yu wani namonamo a sani mu dyugudyugu. Yu no mu e du of e meke e suku dati a sani mu kon a dyugudyugu. Bika enke fa un taki a sani fu BVL ya. Leti ya so mi sidon mi taki en. Taki Iron Lady, fika na paki di yu e wei, yu e kon taampu dyadya taki na san yu taki a dati. Sama no poi kengi en. Ma nownow BVL fei, tide mamanten na fei den e fei den how zalai, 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 zalai. Yu sabi te tyaki yu opo a mamanten taki a e go a go. Dan a sidon a liba mofu fosi a go a ini en boto. Dan a e fei a how seefi. Dan yu sabi taki toto yu musu kon a ganda namo. Yu sabi? Dus mi feni taki Iron Lady mu meke ala moiti. Want omeni man e taki taki, ya, den yefrow un no man fusutan en. Luku omeni vakansi den kisi kaba dan. Wantu wantu so sikoo e opo dan yu abi problem. Sanede den no ben bespreek den problema sensi ten? We te wan sama e taki anga yu, fi yu e taki anga wan sama, a sama e du enke a nái yee yu, a nái du enke a e aliki yu. Na a moment di yu o abi en fanowdu, na ape a o soi yu a finga. Ma a ministerie fu onderwijs, ne en na a instantie di mu solugu taki na onderwijsproces no kisi stagnatie a ini. A ná a leerkracht mu du dati. A leerkracht e lever wan bijdrage. Ma efu na leerkracht abi problema, tuurlijk a o kon op gi en recht. Yu ná verwacht fu a leerkracht taki a o teke dwengi na a mofu pikin ede. A ná o du en. A leti enke fa u taki so net anga Marinus B, di e taki den yefrow fu Tamalen, den ná abi wata, den ná abi stroom. Ma a pisi toli ya na toli di u tyai a ini toli leki. Èn wan hii vakantie pasa, fa a kan taki na ministerie fu onderwijs no man feni wan oplossing ete gi den leerkrachten ya so. Dan te den leerkrachten di o teke den tas, anga den wagi, anga den weave, ala sani, den hali kon a foto, dan wi o feni taki den leerkracht no wani gi den pikin les. Dan saide meke yu o blame den leerkracht? Taigi mi saide meke yu o blame den leerkracht. Mi nái teke en op gi den leerkracht. Want te den du wan lawlaw sani, dan mi e wipi den ook tu strak. Ma mi e bedoel, efu den sama taki, wan lijn de, den sama de onder directeur na a sikoo, nyan a directeur e gwe anga pensioen. Dan natuurlijk yu e verwacht, winsi a miseefi, mi e verwacht taki mi e meke wan pikin promotie. Ma efu gewoon yu o kisi wan sama na a hali kon poti ape, fu di te yu o taki yu wani a sama de mu du ala san yu e taki. Dan natuurlijk mi di de ape no o fii bun. Absoluut niet. Èn mi e feni taki a ministerie mu holi rekening. Èn mi e feni taki a na dondo probleem yu e suku. Efu den sama ná abi na ervaring anga a kwaliteit, anga den pampila, dati a wan taa sani, dan mi e feni taki dan BVL mu holi mofu. Ma efu den sama e beschik abaa den kwaliteiten, abi den pampila, dan mi e feni taki yu mu gi den sama a okasi fu gro tu. Ma enke fa mi sabi Iron Lady, officieel den middelbare school na mindii oktober den e bigin toch. Ya, dus, ma den sani de, volgens mij ministerie fu Onderwijs, a gei enke a nái span anga den, dus den o wakti. A leti enke a sikoo moni toli di mi e gi yu, yu sabi o langa wi e taki a sikoo moni toli. Nyan a di bijna dii fo dei fosi sikoo opo, ne den o lon kon anga zogenaamd den o go a tafa a go taki fu oplossing. Terwijl er ruim tijd is fu behandel den sani, fu taki abaa den sani, fu suku oplossing gi den sani, ma nono. Ala sama tei en mofu anga en kofoli. Ma dan san yu e verwacht fu den leerkrachten? Taki den mus kon gewoon. Kon sidon gi les gewoon. Den abi den bijdrage fu lever. Pe den lever den bijdrage? Mi feni taki den leerkrachten, den mus lever den bijdrage. Ma san yu enke onderwijs mus du tu, dan yu mus du en nanga wan bun èn behoorlijk fasi. Yu á kan du wan sani di e druis tegen den leerkrachten in. A leti enke fa mi e yee efu san a BVL-voorzitter e taki ya tu. Mi no kan e tan a Latour, dan yu wani e puu mi ala dei fu go gi les a Uitkijk, toch? Kon u de eerlijk. Efu yu e overplaats mi go anda, yu gi mi wonen, mi e tan anda nanga weet ik veel, dan is het vrij makkelijk. Dan mi e taki oké, bika mi seefi taki wan relatiesysteem mag de. A leti enke fa den e taki wan sani, bijna ala nyun pikin di komoto mu go teke ervaring a binnenland. Want sowtu ervaring a binnenland? Seni bunbun leerkrachten go anda ook tu. Yonkuwan, gaandiwan, mindriwan, ala den mag go anda. Efu yu e roleer, yu e roleer. Yu sabi? Ma yu no kon poti vaste regel taki na yu na proefkonijn, na binnenland namonamo yu go fu go du yu proefkonijn sani. Yu begrijp? Efu yu e roleer taki mi gi tyari de a Nickerie 5 yali, mi gi tyari gwe 5 yali a Mongo, mi gi tyari kon 5 yali a Foto, dan mi e begrijp dati. Ma meke den pikin fu Rein Villa Noord kisi a nyun juffrouw tu, toch? Yu begrijp? Dus dati á mag de wan probleem. Ma efu u e poti wan sama a wan peesi, a sama á mu abi en vestigingsplaats, en woonplaats a Latour, Pontu Boiti, dan yu e wani a sama mu e go a Yarikaba ala dei. Ya, dati á kan. A kan taki mi e overdrijf, ma na den sani di a voorzitter fu BVL tyai kon a fesi nanga als. Èn efu den sani de de tuu, dan mi e feni taki a ministerie, u sidon rustig, dan u de serieus nanga san u e du. Bika fa yu, yu no ben o wani du en. No toch? Seefi seefi yu á ben o wani du en. Dus mi e feni taki den sani de na pikin lawlaw sani di na a ministerie seefi e werk den sani in de hand. Efu leerkrachten á de genoeg a wan bepaald gebied, suku leerkrachten, poti sollicitaties èn seeka den randvoorwaarden zodat a de aantrekkelijk gi den leerkrachten fu go ook tu na den gebieden. U sabi taki toen, volgens mi, vicepresident ben de enke minister, a ben e taki abra incentives di den o gi leerkrachten na verre gebieden, zodat a de aantrekkelijk nanga ala den sortu sani. Ik weet, mi á sabi in hoeverre den sani de realiseer èn den sani de de. Ya toch, fu meke en aantrekkelijk dati den sama kan go er naartoe ook tu, fu go gi les. Want a no grap nownow fu komoto kon taki bijvoorbeeld, mi ya ben gi wan voorbeeld fu wan juffrouw a Boma di mus komoto gwe Tjafleit se. On ten yu e kaba pasa ala den file ya fu go doo anda, dan natuurlijk yu o go ala dei lati. Èn dan yu directeur o schrijf yu aan ya, taki yu e go lati. Maar is niet te doen. Dan no wan sama no abi fu kon leg mi uit on fuuku a juffrouw mu opo. Sowtu opo fuuku? Suku leerkrachten di de in de buurt, di abi vestiging in de buurt fu tan ape, fu go moi op tijd na a sikoo, èn fu gi den pikin a les. Ma fa a juffrouw mu e opo ala dei èn nanga tegenzin, gedemotiveerd mu e go, dan later wi o bali taki na tu pikin, dii pikin na a over a ini a klas. Dus mi e feni taki a ministerie seefi, a no mu e werk den sani ya in de hand, ma a mu solugu taki inderdaad bunbun oplossing kon gi den sani. Èn wi o kon echt serieus tapu den sani ook tu. Ma no a spaar den poti. Want nownow so bun den de bezig nanga lagere school, lagere school opo tide. Bijna den e du enke den nái si BVL nanga als, alhoewel als na leerkrachten fu MULO nanga lagere school volgens mi de a ini na a vakbond ape. Maar kennelijk a minister, a nái span. A laatste moment o doo te a o si taki kande den leerkrachten no kon opdagen. Dan den o wani taki, dati efu kaba kande a tyari adviseur de doo seefi fu mu los a probleem ya op. Trouwens, mi e fende taki a no abi fu de wan moeilijk vraagstuk fu los op. Ma na a fasi fa yu o tyai en, a fasi fa yu o du en, na dati o solugu taki a sani o de a lange baan, èn a sani o toon wan moeilijke case. Ma wi e howpu taki bun snel den feni denseefi. Bika fu wan gewone normale actie di BVL kondig aan, èn nownow tide, baka di den sama go, den taki den e verscherp. Omen leerkrachten ben kan de ape, den ben furu no? Ala den. Oké. Dus a ben bomvol. Ma san den o du tamaa? Den o go ape baka? Den e wakti fu na a minister. Dus ya, dati, wi howpu disi de kan de wan, fa den man o taki en, wan dungu pisi fu a bigin fu a skooyali. Enke fa u gi aan taki tide a skooyali opo anga moi. Èn a fu de wan dungu pisi, ma ya, mi taki en, dati a mi mening taki na a ministerie fu onderwijs, na yu mu garandeer wan bun verloop fu a onderwijsproces. Dat ligt helemaal niet in handen fu de leerkrachten. Dati no de a ini ana fu den vakbond. A vakbond natuurlijk. Dus dati a de leerkrachten e taki, ma a sikoo kan publiceren en rooster. Oké. No, ma belangrijk de na o go a sikoo. Tide meki mi taigi a vergadering fu den juffrouw ben o holi esde. Fu soi den sowtu klasi e sidon. Na tamaa den ben o gi den pikin rooster. Ma den leerkrachten go, den á go. Den á holi vergadering, dati wani taki klasrooster a meki. A meki. Oké. Oké. Ya, dan wi abi den informatie ook tu. Ma ya, wi si fa a toli e ontwikkel enseefi. Alleen mi e howpu, mi e taki en, mi e benadruk en baka taki a houding fu a directie fu onderwijs, dat is helemaal verkeerd naar mijn mening. Èn mi feni taki onnodig lawlaw sani den sama e skoifi tapu lange baan èn e du enke den nái fusutan, den nái yee, a tyari sani e escaleer fosi, dan den o wani lon du enke den kan feni a oplossing. Ma mi feni taki a ná abi fu go tapu a niveau de. Want efu yu e holi voet bij stuk, BVL e holi voet bij stuk, dan natuurlijk dan a o de wan moeilijk schooljaar, begin van schooljaar gi den leerlingen.